martang yang mahitam. Asini roh hamadi hamu. Dohok dame nasian dewa tamata. Dohok nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu na donga sahapor syaon barita na uli na gabi hata ni dibata di kita iba na tersuat di Matius 10 ayat 20. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat asa hupa sonak kamu. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan beban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Ido saatna. Tumas saya taburu turpuk tahun. Romahamu asa hupasona kamu imatopita. Datanglah kepadaku, maka aku akan memberi kelegaan. Siapa manusia tidak mau lega? Siapa manusia tidak mau senang? Siapa manusia tidak mau ringan dari segala beban? Tentu semua manusia mau meringankan beban, meringankan segala tantangan dalam hidupnya. Termasuk Yesus tahu juga dalam setiap pergumulan manusia itu, pergumulan kita. Alanido di jujala di dok kata di debata Roma hamu tahu amak kadaluja asa hupasona kamu. Dan janji palsu. Dakolan petabu-tabu si pareonon. Alain yang dohonon ni Tuhan Yesus ima asa rohita. Ima nakayangani pasahaton mulutan. Asa rohita tu ibanan. Tentu sahali dia makadonga sa porsyaw dang songon na mga talasiyak na nidona. Wala di sihita terlempang daw. Alay neneng dohonon ni Tuhan Yesus ima asa rohita mga sahon. Unang dirita ta pangasahon dinamasay. Moloro akka hamaolon. Ro akka pergumulan ekonomi, pergumulan yaka parenakonon, pergumulan rumah tangga, pergumulan pekerjaan, mungkin masih banyak pergumulan, beban-beban na masa tuhita. Alai buido halak alani parmara alani pergumulani alani hamauloni, buido gabi marsahid, buido gabi depresi, buido gabi dausyad debata, buido halak gabi murtad, buido halak gabi dang setia, buido halak meragam pakorhon ni bubani. Alani pakorhon ni bubani, buido gabi ditinggal ho kaporsyon, ditinggal ho debata. Alai di isodo sada jujo na pinasa ni debata tu kita ima Roma hamu tuahu hamu akan aluja jalan asora asa hupasona kamu. Ya serahkanlah kepada Tuhan. Pasah matu debata. Itu benedok di Psalm 37. Pasah matu Jehovah. Di sada Petrus 5. Serahkanlah segala kekhawatiranmu. Pasah matu Jehovah. Sudah nahinal sohommu. Unang terbobor, unang tapaksa manuh, unang tapaksa manuh na sotolat tuku kota. Pasal itu dibata, jangan kita membiarkan persoalan itu sampai memberat dan membuat kita menjadi mati. Gabi penggol puntai, penggol pamatati. Jangan. Justru uding dohonon ni Tuhan Yesus, adong do pangapuli, adong do seliugugo, adong do jaminan. Nahido, buhama huamang do taminang buhama ita pasahato ni marhiti tangiang ta, elehele-ta, tangiang dogot haporsyauta, pakirimota, asa unang mga sahon pikiran do guguhita namang daw, namang ulong. Si Teres si tamang do taminan, dan tolapitay
alai di igil dosa kita, di jauh dosa kita, pasah matu de bata amang. Pasah masudi holsoni rohami, tu de bata do ma de bata na mangula. Alai di bagasan pos ni roha homa kirim, di bagasan hapor siau koma nium sude nasa ngolum bagi Tuhan tiada mustahil. Itu ni rota. Tapasa tu di bata ada ngadong nasotar patu pada bata. Tuhan maha tahu dan Tuhan maha agung dan Tuhan maha mulia. Atong lau sido de bisa da juju do gora-gora tu ita. Nangadok kita nama biar na depresi, namun anak-anak Tuhan harus lega ikon labok terus nang pesongo dia kemulut yang kita alami alai kon pos rohata debata nama ngodiok kita. Amin. Maulia temadiho ale Tuhan debata nama ngodiok kami nisdi panggun mito ningon kami. Maulia temadiho. Amin.